Ih hnoi naaiv 36 hlaax, 2026, yie gorngv diuh fin-jaa sieqv weic hnamv oix mingh haih nziaauc haic nyei ninh gunv gau deic-bung, goux gau deic-bung, ninh la'kuqv jiez kangv oix mingh nziaauc haic. O, gauh zuqc lungh hanx 3 hnyangx, mienh maanh baeqc fingx yiem gau, gengh se ngorc kouv haic nyei. Lungh zaangc mv duqv aeqv, yaac bun ninh njiec baamh daaih njoux norm deic-bung nyei mienh maanh, zorqv diuh suiz cunx duqv deix zou daaih bun dauh fin-jaa sieqv dangh jienv ninh nyei buoz, bun jienv ziangh hoc, henx jienv ziangh hoc, sieqv hnoi jiex hnangv. Mv dauh sieqv njoux mv duqv norm deic-bung nor, mv nyungc se norm deic-bung naaic zuqc zong. Mienh maanh se yaac m'daaih daic nzengc, deic-bung se yaac lunc, hungh diex yaac daic nzengc, mv maaih hungh gunv aqv. Naaiv deic-bung waaic nzengc, mv maaih aqv nor. Gorngv taux mv dauh sieqv naaiv njiec baamh daaih, zoux duqv yietc nyungc longx, fiou duqv yietc nyungc gong-daqv longx, njoux duqv yietc dauh mienh fai se njoux duqv yietc laangz mienh. Maaih gong-daqv nor, naaic m'dauh sieqv nyei buoz m'deix zou naaic ninh ganh njang jienv mingh. Njoux duqv mienh yietc siangx ninh njang norm i norm. Taux naaiv sieqv hnoi oix zuqc m'deix zou naaic oix zuqc njang nzoih liuz nzengc mingh. Mv dauh sieqv nyei gong-daqv cingx daaih buangh, norm deic-bung cingx daaih ndutv zeqc naanc nor. O, la'buo se lungh zaangc nyei fin-jaa mienh naaic, nyutc hungh naaic ninh bun m'dauh fin-jaa sieqv njiec baamh aqv. Ninh njiec taux ga'ndiev ndau naaiv, ninh mbuo huaax m'dauh sieqv naaiv benx yietc dauh gu'nguaaz sieqv, se hietc hnyangx wuov hoc hnangv. Cuotv duqv norm mbuox daaih bun ninh heuc. Dauh sieqv naaic ninh heuc Fin-Fin nor. Kiv touh bungx ninh njiec taux naaic ndau, bungx ninh ndortv njangx njiec naaic ndau mingh. Ninh zingx zingx nyorng souv jiez sin daaih guinh mangc naaiv deic-bung zaangc hnangv. Ninh hnamv daaih se ninh yaac m'daaih ziangh ziangx yietc dauh fin-jaa sieqv, yietc dauh fin-mienh hnangv. Ninh njiec daaih njoux mbuo nyei baamh mienh, njoux mbuo nyei deic-bung naaic se ninh mv nzauh heix lorqc, mv maaih haaix nyungc jienv lorqc. Ninh zingx zingx hnamv hnangv naaic. O, guinh mangc mv maengx bung aqv. Duqv yietc baang mienh, mienh jangc yaac maaih, mienh sieqv yaac maaih, baav lienh ziepc lengh dauh wuov hoc. M'daaih guinh jienv ninh daaih loh, sung jienv buoz homx jienv ninh daaih. La'buo ga'sie gengh duqv i buo hnoi mv duqv hnaangx nyanc, mv duqv haaix naaiv bieqc ga'sie. Jaang yaac nqaatv hnyouv sie gau aqv loh. Ih nzunc siangx naaiv buatc mv dauh gu'nguaaz sieqv naaiv, la'buo se hnamv jienv zorqv mv dauh gu'nguaaz sieqv daaih nyanc duqv yietc donx zungx nyei aqv nor. M'daaih ziex dauh ziex dauh homx jienv mingh zorqv mv dauh gu'nguaaz sieqv. Norm ziangh hoc naaic se m'daaih dongh baang mienh hnangv lorqc. Maaih dauh mienh sieqv mienh, dauh mienh sieqv mienh ziangh daaih nzueic nyei, lunx lunx nor hnangv. Dauh mienh sieqv mienh tiux mingh dangh jienv m'dauh gu'nguaaz sieqv, mv bun deix mienh mingh zorqv m'dauh gu'nguaaz sieqv nyanc. Ninh gorngv heuc m'deix mienh naaiv ngorc aeqv ngorc hnangv, mv dungx gorngv mingh zorqv m'dauh gu'nguaaz sieqv. Dauh gu'nguaaz sieqv naaic ziangh daaih yaac faix nyei hnangv, yaac ziangh daaih nor deix nzueic aqv. Korv-lienh haic nyei lorqc, heuc ninh mbuo mv dungx mingh zorqv m'dauh gu'nguaaz sieqv nyanc nor. Mv baac mbuo mienh jangc mienh naaic, ninh mbuo m'daaih mv muangx oc. Ninh mbuo ga'sie gengh ngorc gauh kouv haic aqv. Buatc dauh gu'nguaaz sieqv taux naaic, ninh mbuo duqv orv nyanc daaih se gengh longx haic aqv. Heuc m'dauh m'sieqv mienh simv nqoi mv dungx mingh naaic torngv ninh mbuo. Ninh mbuo zorqv m'dauh gu'nguaaz sieqv nyanc hnangv nor. Dauh gu'nguaaz sieqv haiz deix mienh gorngv hnangv naaic, ninh cingx daaih gorngv, Orv, ninh laaic se haaix nyungc? Wuov se gengh laaix oix nyanc hnangv, heuc sie ngorc hnangv nor. Hnangv naaic mv benx haaix nyungc. Mbuo oix nyanc nor, yie zoux biouv cuotv daaih bun mbuo nyanc. Mbuo ganh mv maaih qaqv nyanc hnangv nor. Gorngv baac m'dauh sieqv naaic, dauh gu'nguaaz sieqv naaic heuc Fin-Fin nor naaic, ninh zorqv naaic nyei biapc daaih nanv jienv. O, ninh ziex ceqv naaic nyei fin-jaa faatv, longc naaic nyei biapc naaic, nor biapc naaic yietc buonc hnangv. M'ndau ga'hlen naaic gengh se gemh hlen naaic cuotv ndiangx cuotv biouv, jiex jungx joux nyei siqv laangh nzangh nzengc oc. Ndau laangz buoqv mienh daaih nyorng faaux naaic ndiangx mingh gaeqv biouv nyanc. Ninh mbuo gengh a'heiv jiex loh naaic. Duqv biouv daaih nyanc nor deix camv. Dauh gu'nguaaz sieqv naaic gaax nyanc gaux fai mv gaengh. Ninh mbuo gorngv mv gaengh oc, gunv zoux camv nyei cuotv daaih yietc zeiz camv yietc zeiz longx nor. M'dauh sieqv Fin-Fin naaic ninh daaih longc ninh nyei biapc buatc mv bung, buatc wuov bung, buatc taux haaix ndau cuotv biouv taux haaix ndau. O, haaix nyungc biouv yaac m'daaih maaih nzoih aqv. Yietc nor gitv, yietc nor camv, yietc nor deix gaam, yietc nor kuv aqv. Laangz mienh nyanc gau se gengh zungx ga'sie deix dungx daeqc nyei. O, za'gau laaix mbuo daaih gueic jienv ndau baaix laengz zingh, laaix mbuo hiuv duqv m'dauh gu'nguaaz sieqv naaiv se fin-jaa sieqv. Laaix mbuo se yaac m'daaih mbiouv mbiouh nyei gueic jienv baaix laengz zingh fin-jaa sieqv oc, njiec baamh daaih njoux laaix mbuo nor. A'hitv dangh mv lauh camv hnangv. Naaic mienh sieqv mienh nyei ga'sie hlo wuov. O, ga'sie hlo deix dungx daeqc nyei maaih gu'nguaaz nyanc liuz m'deix fin-jaa biouv aqv. Liuz se mv lauh camv laaix mbuo yaac yungz cuotv gu'nguaaz. Maaih deix yaac yungz daanh gu'nguaaz. Maaih deix yaac yungz duqv sung gu'nguaaz. Ngaengc ngongx ngaengc nyei yiem naaic m'buoqv gu'nguaaz daaih hiuonv bun bungx bauc, mbopv baeqc nyei mongv gau aqv, nzueic gau aqv. M'buoqv mienh se gengh laengz zingh m'dauh sieqv camv haic nyei, gueic gueic baaix baaix nyei yiem naaic gorngv laengz zingh aqv. Maaih m'dauh sieqv ninh njoux duqv yietc siangx mv baang mienh hnangv naaic. Ninh mangc ninh nyei buoz naaic m'deix zou naaic se, o, liemh zeih maaih norm zou njapc lorngx dangh njang. Yie m'dauh sieqv ninh hiuv duqv nyei loh. Ninh zoux duqv nyungc gong, maaih gong-daqv longx, ninh nyei zou cingx daaih njang. Ninh haiz hnyouv zungv kuh yiem, hnyouv zungv haiz hnyouv fong nzengc, a'heiv nzengc aqv. Ninh yaac aengx sau gan jienv jauv mingh maah. Mingh mingh gau taux maengx laangz, buatc maaih deix mienh yiem naaic maaic njuov. M'dauh sieqv ninh yaac haiz ninh nyei ga'sie hnyouv sie aqv. Ninh gorngv, Ov, naaiv oix zuqc mingh lorz deix njuov nyanc, mv zeiz gengh haiz hnyouv sie haic nyei nor. Ninh yaac mv hiuv duqv se mienh maaic njuov naaic ninh oix zuqc maaih zinh maaiz cingx daaih duqv njuov nyanc. Ninh taux naaic souv jienv ga'hlen mangc mangc, maaih dauh ong nyei naaic maaic njuov. Ninh yaac siangx zorqv m'dauh ong nyei njuov daaih nanv jienv nyanc nor. M'dauh ong daaih zutc jienv mingh. Meih mv maaih zinh naaiv, meih yaac oix hnamv ziangh zuov baeqc nyanc nyei njuov nor. Mv duqv, meih oix nyanc nor meih ganh zorqv zinh daaih bun yie nor. Dauh sieqv naaic gorngv, Mv maaih zinh yaac mv duqv nyanc nor fai se nor. Dauh ong gorngv, Aeqv, mv maaih zinh meih gengh mv duqv nyanc. Dauh sieqv gengh se ngorc gau aqv, zorqv daaih maeqv nyanc nor, mv baac m'dauh ong yietc siangx cutv mingh. O, dauh gauh dauh sieqv yiem jienv naaic horc horc haih nyei naaic mangc hnangv. Ngorc gau mv baac mv duqv njuov nyanc, souv jienv naaic mangc hnangv. Doix jienv norm ziangh hoc se norm deic-bung naaic se maaih dauh hungh diex maaih i muoz dorn, hlo dauh heuc ong-gauv, faix dauh heuc da'naaix. Norm ziangh hoc naaic se buangh zuqc hlo wuov dauh hungh dorn, ong-gauv wuov dauh, mingh sau ndau laangz jiex jauv. Taux naaic se dauh hungh dorn naaic ninh buatc wuov dauh fin naaiv dauh gu'nguaaz sieqv naaic, yiem naaic se yaac zorqv ganh nor njuov mv duqv nyanc. Ninh buatc korv-lienh nyei, ninh cingx daaih mingh taux faatv nyei. Ninh zorqv duqv kuaaiv zinh daaih bun jienv m'dauh ong, tengx m'dauh ong maaiz duqv nor njuov daaih bun jienv m'dauh gu'nguaaz sieqv nyanc. Dauh gu'nguaaz sieqv maeqv daaih nanv jienv nyanc, ninh gorngv laengz zingh, O, gengh haiz kuv haic nyei nor. M'dauh hungh dorn hlo naaic ninh gorngv, heuc gu'nguaaz sieqv haiz kuv nor se gunv maanc nyanc camv nyei oc nor. Dauh sieqv yietc binc nyanc, yietc binc jatv, yietc binc laengz zingh m'dauh hungh dorn hlo m'dauh naaiv. O, doix jienv norm ziangh hoc aqv, maaih nziex gorngv aac, maaih i dauh mienh jangc dorn buang jienv hmien nyei, yiem ndiev maengx bung naaic nanv jienv nzuqc ndaauv aac. M'daaih yietc binc heuc yietc binc hiemx jienv daaih. Hiemx naaic se hungh dorn mbuo doqc cunh nyei mienh nor. Yietc binc hiemx, yietc binc nanv jienv nzuqc ndaauv yaamh jienv daaih haqv m'dauh hungh dorn aqv. Dauh hungh dorn daaih mv haih biaux, ziangh zuov souv jienv naaic domh buoz-hongx nyei hnangv. Mv duqv, m'dauh fin-fin ninh cingx daaih zorqv ninh nyei biapc daaih ninh longc ninh nyei fin jaa faatv, ziex zoux longc nor biapc ziex buatc hnangv. Gauh m'deix i dauh mienh jangc dorn buang jienv hmien nanv jienv nzuqc ndaauv naaic, ndongc haaix nyei tiux daaih haqv yaac tiux mv duqv, ndongc haaix cau zaux yaac cau mv mingh. O, ndongc haaix nyei cau zaux mv baac m'daaih caih nangh caih daic caih dingc jienv naaic hnangv. Doix jienv norm ziangh hoc m'dauh hungh dorn naaic, dauh ong-gauv nyei hungh baeng cingx daaih tiux daaih taux daaih, zorqv m'deix i dauh tufeiv naaic, m'deix i dauh m'jangc dorn naaic se tufeiv hnangv naaic, ninh mbuo daaih haqv hungh dorn, zorqv m'deix i dauh tufeiv nyei buoz-zaux nanv jienv ndoh jienv. Dauh hungh dorn cingx daaih gorngv heuc njongh dorh mingh wuonx mingh nor. Ninh nyei hungh baeng yaac daaih zorqv m'deix i dauh tufeiv dorh mingh wuonx mingh. Norm ziangh hoc se dauh hungh dorn ninh mangc mangc dauh gu'nguaaz, buatc dauh gu'nguaaz sieqv naaic nyanc njuov yaac kuv nyei. Mv baac ninh yaac hiuv duqv dauh gu'nguaaz sieqv yaac njoux duqv ninh nyei maengc cuotv daaih mbuo. Ninh hiuv duqv dauh gu'nguaaz sieqv naaic se maengc longx nyei mienh oc. Haih tengx duqv ninh cuotv daaih oc, njoux duqv ninh cuotv daaih oc. Mv nzunc ninh naaic gaax m'dauh gu'nguaaz sieqv wuov, dauh gu'nguaaz sieqv nyei mbuox heuc haaix naaiv, dauh gu'nguaaz sieqv nyei biauv yiem haaix ndau, diex maac heuc haaix naaiv nor. Dauh gu'nguaaz sieqv naaic gorngv, Yie mv maaih diex maac lorqc, yie nyei mbuox heuc Fin-Fin. Yie nyei biauv naaiv daaih ih kaaix yiem gu'nguaaic lungh hnangv nor. M'dauh hungh dorn hlo naaic ninh hnamv daaih naaic gu'nguaaz gorngv nyei waac hnangv, ninh zuqc yaac muangx mv duqv mbu'ziex. Mv baac ninh haiz gorngv mv maaih diex maac nor, ninh gorngv nyei se, Sieqv aac, meih mv maaih diex maac nor se meih oix gan yie mingh yiem nyei fai se? Oix gan yie mingh yiem yietc duqv nyei, yie laengz goux meih, yie laengz bun meih nyanc hopv nor. Dauh gu'nguaaz sieqv naaic ninh gorngv, O, nyungc longx haic aqv. Ninh ganh hnangv ninh zuqc yaac m'daaih mv maaih biauv mv maaih diex maac, mv hiuv duqv nzuonx haaix ndau. Nyungc ninh se gan jienv m'dauh hungh dorn naaic mingh nor. Ninh gan jienv m'dauh hungh dorn naaic mingh taux aeqv, hungh dorn nyei biauv wuov se dauh hungh dorn yaac heuc ninh nyei nouh gauh mbenc lai hnaangx, wuonh jai zouv mbiauz zouv orv zouv lai ndongc haaix nyei kuv, baaih jienv dieh nzangv nzaangc wuov bun dauh fin-fin nyanc. Maaih m'dauh hungh dorn ganh naaiv ninh yaac boh jeiv ndau wuov nyei yietc yienh zuoqv, yietc yienh hangh zuoqv torng hopv yiem naaic hopv nyanc hnangv. M'dauh fin-fin naaic gaax m'dauh hungh dorn, zoux haaix nyungc mv nyanc orv nor. Ninh gorngv ninh se mv oix nyanc orv nor. Ninh hnangv naaic gorngv nduov m'dauh fin-fin. Mv baac aeqv, nor deic-bung naaic se lungh haanz duqv 3 hiaangx aqv. Liemh maaih mienh maanh baeqc fingx yaac m'daaih nor deix ngorc kouv. Liemh naaic hungh diex hungh dorn zuqc yaac m'daaih nor deix ngorc kouv. Zoux gau yaac hueiv yaac mv maaih nyanc. Zinh nyaanh yaac m'daaih maaih zuqc yaac mv maaih haaix naaiv maaiz aqv. O, ninh daaih mv maaih hueiv nyanc, ninh daaih ga'nziex mv nyanc, mv maaih ndau wuov nyei orv haaix naaiv ninh daaih ga'nziex mv nyanc, ninh se maaih deix zoqc nyei hnangv. Ninh daaih zorqv daaih liouh bun m'dauh fin-fin nyanc nyei. M'dauh hungh dorn naaic, ninh m'deix mbiauz jai orv la'haic naaic, ninh se liouh jienv i ziex hnoi naaiv taux ninh nyei cuotv seix huaai, zorqv daaih mbenc bun mienh nyanc nor. Mv baac aeqv, m'dauh fin-fin njoux duqv ninh nyei maengc cuotv daaih, ninh haiz aqc duqv hnamv haic, ninh cingx daaih zorqv cuotv daaih zouv bun fin-fin nyanc mi'aqv. Naaic se norm ziangh hoc naaic ga'naanh haic oc. M'dauh fin-fin naaic ninh yiem naaic nyanc gau hnaangx. Ninh haiz nyanc gau hnaangx, nyanc orv la'haic kuv haic, nyanc biouv nyanc zungx nzengc mingh. Ninh jangx zuqc mienh gorngv nyei waac. Naaiv se mienh bun mbuo nyanc hopv naaiv, mbuo nyei gorx mbuo nyei maa cingx daaih bun mbuo nyanc hopv hnangv nor. Ninh jangx zuqc hnangv naaic, ninh zuqc heuc m'dauh hungh dorn naaiv zoux aa gorx aac nor. Dauh hungh dorn gorngv se wuov meih heuc yie zoux haaix naaiv? Yie heuc meih zoux gorx hnangv nor. Hungh dorn gorngv wuov meih zoux naaiv heuc yie zoux gorx? Dauh fin-fin gorngv wuov ninh haiz mienh gorngv se mienh bun mbuo nyanc hopv naaiv se mbuo nyei gorx mbuo nyei maa cingx daaih bun nyanc hopv hnangv. M'dauh hungh dorn bun ninh nyanc hopv, nyanc biouv, nyanc zungx. Hnangv naaic ninh m'daaih heuc m'dauh hungh dorn zoux aa gorx aqv nor. Dauh hungh dorn cingx daaih gorngv, O, nyungc se longx aqv. Yiem naaiv mingh aeqv, meih zoux nyei gu'nguaaz sieqv, meih zoux hungh sieqv fun aqv loh. Yie m'daaih zoux meih nyei aa gorx aqv. Mv nzauh heix meih jauv yie yiem se maaih nzaaih nyanc nzaaih, maaih zaamv nyanc zaamv oc nor. Ih zanc naaiv se deic-bung lungh haanz gau, jopc kouv ga'naanh haic nyei, mv maaih nyanc hopv gaux. Se jiex liuz se maaih zaamv nyei, maaih, mv maaih hnangv ih donx nor kuv nyei oc nor. Dauh fin-fin naaic ninh se daaih gorngv, Aa gorx, mv nzauh heix. Yie se maaih haaix nyungc nyanc haaix nyungc yaac m'daaih duqv nyei. Mv baac aeqv, yie yaac haih zoux haaix nyungc yaac m'daaih haih nyei lorqc. Jauv-jorc yaac m'daaih maaih gaux nyei. Yie jauv aa gorx yiem jienv, njang hnoi yie tengx jienv aa gorx zoux bun aa gorx buotv zoih. Haaix nyungc nyanc hopv yaac m'daaih maaih gaux nyei, mv zuqc nzauh heix lorqc nor. Gorngv mbuox ninh nyei aa gorx hnangv naaic. Nyanc baac lai hnaangx, njiec dieh daaih zueiz jienv naaic hopv wuom. Hungh baeng yaac bieqc daaih naaic gorngv mbuox m'dauh hungh dorn, dorn-hlo m'dauh, se heuc zoux ong-gauv m'dauh aqv. Hungh baeng bieqc daaih gorngv mbuox, O, nor deic-bung naaic se lungh haanz haic nyei. Mv maaih wuom hopv ni, mv maaih wuom zoux nyanc zoux hopv. M'dauh ong-gauv naaic ninh bun ninh nyei hungh baeng mingh witv wuom-kuotv. Ninh nyei hungh baeng liemh zeih nor ziangh hoc nzuonx daaih gorngv mbuox ninh, ninh mbuo mingh witv liuz nyei loh. Deic-bung zaangc aeqv, se ninh mbuo witv ziex baeqv norm kuotv ndo haic aqv. Ndongc haaix nyei witv ndo witv jangv mv baac aeqv, Mv maaih yietc diemv wuom cuotv nyei nor. M'dauh ong-gauh ninh se daaih gan jienv mingh mangc. O, mingh mangc ninh nyei baeng gengh se witv gau hnangv nor, witv zuqc huiqv mv duqv wuom cuotv nyei. M'dauh baeng naaic se daaih gorngv, Viv gauh aac, naaiv mienh gorngv se, deic-bung zaangc mienh gorngv se, meih maaih setv gorx. Meih maaih setv naaiv, setv zuqc naaiv deic-bung mienh maanh baeqc fingx cingx daaih zuqc siouc kouv gan meih, cingx daaih ndongc haaix witv naaiv witv mv duqv cuotv wuom nor. Maaih m'dauh fin-fin ninh haiz m'daaih hungh baeng gorngv hnangv naaic, ninh gorngv, Meih mv dungx hnangv naaic gorngv. Yie nyei aa gorx naaiv ziangh daaih maengc longx haic ov naaic. Ninh se ziangh daaih maengc longx haic, maaih fuqv haic nyei mienh, maaih fuqv maaih luqc haic nyei mienh. Ninh nyei maengc daix zoux jien, zoux fouv, zoux hungh diex. Mbuo cin-maanc mv dungx huon gorngv ninh ov, ninh mv maaih haaix nyungc setv ov nor. M'dauh ong-gauh nyei nouh gauh naaic, sin-hlen mienh naaic, ninh cingx daaih haiz m'deix hungh baeng hnangv naaic gorngv aqv. M'dauh sin-hlen mienh ninh gorngv, heuc m'deix wuov buoqv hungh baeng dorh m'dauh ndaangc gorngv joux waac naaic, m'dauh hungh baeng naaic dorh mingh gatv jaang mingh mv dungx liouh. Ziangh jienv naaic se youc dorh m'dauh ong-gauh daaih gorngv doqc gorngv cunh nor. O, haeqv zuqc m'dauh hungh baeng mv maaih doic, gueic gueic baaix baaix nyei naaic tov. Dauh ong-gauh naaic se youc m'daaih hnyouv longx nyei lorqc, ninh gorngv se mv benx haaix nyungc, guangc zuiz bun meih aqv, mv dorh meih mingh gatv, jiez sin daaih mv nzauh heix nor. Doix jienv norm ziangh hoc se wuov dauh da'naaiv wuov dauh youc daaih taux naaic daaih. M'dauh da'naaiv dauh naaic se hnyouv youc mv longx, hnyouv doqc hnyouv cunh ov. Dongh wuov i muoz hnangv hlo m'dauh se youc hnyouv longx, hnyouv baengh hnyouv jangv nyei mienh. Faix m'dauh naaic se hnyouv qorqv gau. Ninh daaih taux naaic daaih, ninh gorngv ninh nyei gorx m'dauh ong-gauh dauh naaic, O gorx aac, meih naaic ziangh daaih se meih nyei maengc mv benx lorqc, meih naaic maaih setv, setv zuqc naaiv deic-bung zaangc mienh maanh baeqc fingx gan jienv meih kouv. Aav, meih se yiem naaiv mingh meih mv zoux hungh dorn maah, meih guangc njiec maah, bun yie ganh zoux hungh dorn duqv nor. Meih zoux jienv hungh dorn naaic gengh se setv zuqc mienh, mienh ziangh yiem gan meih kouv haic nyei nor. Meih gorngv mv sienx, meih mingh witv gau wuom aeqv, meih nyei hungh baeng naaic mingh witv gau ziex baeqv norm, kuotv witv mv cuotv wuom. Meih jauv yie daav ndouv maah, haaix dauh witv duqv wuom cuotv nor, bun mienh maanh baeqc fingx nyanc nor nyei, wuov dauh duqv zoux hungh dorn. Gorngv taux haaix dauh witv mv duqv nor nyei, mv baac zoux hungh dorn aqv nor. Yietc binc gorngv mv baac ninh yaac aengx yietc binc naaic ninh nyei gorx. Naaic gaax ninh nyei gorx gamh laengz hnangv naaic mv gamh nor. Ninh gorx hnamv hnamv gau, ninh gorx gau se mv nyungc laengz se laengz maah. Ninh gorx hnamv daaih witv nzie ninh gengh se yaac maaih setv mv bei mbaac ninh hnamv hnangv naaic. Aav, sueih jienv maengc ndouv aqv nor. O, ninh youz wuov dauh aeqv, njiec deix maengx mingh. Naaic se la'buo daaih mingh bun ninh mbuo nyei domh jien hiuv duqv zaah wuom, dimv wuom. Naaic deic-bung zaangc ndau-touv yiem haaix kang maaih wuom naaic, la'buo daaih dimv nyei lorqc, bun wuov buoqv zaangc mienh mingh dimv wuom. Ninh mbuo waac daaih an jienv wuov fangx, waac daaih an jienv wuov ndie mangc jienv mingh nyei. M'dauh da'naaiv dauh naaic ninh mienh zaah dimv daaih waac an jienv wuov bun ninh, ninh daaih siou longx nyei. Liuz aeqv, ninh zorqv heuc mienh zaah dimv, haaix norm dorngx maaih wuom aeqv, simv jienv. Haaix norm dorngx mv maaih wuom aeqv, zoux an jienv wuov maaih wuom nor nduov, bun ong-gauh dauh kuaaiv naaic. Nduov dauh ong-gauh cingx daaih ndongc haaix nyei wetv mv cuotv wuom. Maaih da'naaiv dauh naaic ninh daaih gan jienv m'kuaih sou m'kuaih zeih naaic mingh mangc jienv. Mingh taux heuc ninh nyei hungh baeng mingh yienx witv hnangv. Cuotv wuom daaih wuov, ndaamv daaih wuom naaic, ndaamv daaih hopv wuom youc nzang youc nor deix gaam. Ninh gorngv, Ov, mv nzunc siangx aeqv, ninh gorx dauh naaic se suei nyei. Heuc ninh gorx ganh naaiv guangc njiec mv zoux hungh dorn aqv. Njiec daaih zoux ndau wuov nyei mienh maanh duqv nyei aqv nor. Doix jienv norm ziangh hoc naaic se m'dauh fin-fin naaic ninh yaac gorngv mbuox ninh nyei gorx, heuc ninh nyei gorx mv dungx nzauh heix naaic, ninh hiuv duqv ndau maaih wuom nyei nor. Ninh yaac jangx jangx mv cuotv nyei ni, ninh jangx zuqc ndau maaih nor wuom-kuotv wuom gengh hlo haic nyei. Mv baac ninh jangx mv dingc wuov nor dorngx nyei aqv. Ninh yiem ga'naaiv hnamv hnamv jiex jangx gau yaac maaih norm nziouv nyorng jienv jiex m'ndau. Norm nziouv naaic cingx daaih zieqv duqv m'dauh fin-fin naaic se gu'nguaaic fin-jaa sieqv hnangv. Norm nziouv cingx daaih gorngv waac, Ov, meih njiec taux naaiv daaih nziaauc aqv, fin-jaa sieqv. Longx haic ov, duqv buangh meih yiem naaiv se gengh longx heuc haic nyei nor. M'dauh fin-fin cingx daaih gorngv, Ov, yie jangx mv cuotv m'ndau haaix norm dorngx maaih wuom nyei, meih yungh gorngv dangh mbuox yie gaax nor. Norm nziouv cingx daaih gorngv, Ov, naaic yiem mv maengx norm horngz wuov, mv maengx mbaiv naaic, meih mingh taux mingh witv naaic m'daaih cuotv wuom aqv oc nor. Gorngv baac aeqv, m'dauh fin-fin ninh cingx daaih gorngv, Ov, gengh se laengz zingh aqv, ninh jangx cuotv daaih. Ninh cingx daaih zorqv ninh nyei biapc naaic yietc buonc mv norm nziouv. Nziouv naaic mv baac ninh mbuo m'daaih fiou gong-daqv, fiou doz, fiou taux ninh mbuo nyei doz buangv aeqv, ninh cingx daaih duqv benx mienh fai se benx fin-jaa ov hoc aqv. Ninh dauh fin-fin naaic ninh longc ninh nyei biapc naaic yietc buonc mv norm nziouv, tengx duqv 10 hnyangx gong-daqv, tengx duqv 10 hnyangx doz. Norm nziouv ninh yaac m'daaih muangx duqv hiuv nyei. Ov, laengz zingh camv haic nyei, mv dauh fin-fin naaiv tengx duqv 10 hnyangx gong-daqv ninh fiou bun ninh nangh borqv jienv njang hnoi ninh hiuv duqv aengx fiou jienv doz gan jienv wuov mingh hnangv. Zoqc liuz 10 hnyangx, ninh gengh se laengz zingh haic aqv nor. Gorngv baac mv dauh fin-fin ninh cingx daaih muangx jienv ninh nyei gorx se gorngv, ov, ninh nqoi nzuih ninh gorngv se ninh oix ganh guangc njiec mv zoux hungh dorn naaiv nor, mv baac ninh yaac za'gengh nyapv nzuih hnangv, mv gaengh gorngv lorqc. Dauh fin-fin cingx daaih tor jienv ninh nyei gorx, Gorx aac, ndiev maengx naaiv maaih wuom njongc daaih witv. Ninh gorx gorngv, Wuov gengh witv ziex baeqv siangx nyei mv cuotv, mv faanh witv naaiv lorqc nor. Ninh sieqv gorngv, Njongc witv siangx hnangv aqv, gorx aac. Meih njongc aengx muangx siangx yie hnangv, witv liuz mv cuotv mv baac aqv. Gunv gan jienv yie mingh witv gaax nor. Ndongc haaix nyei tov gorngv gorngv gau, m'dauh ong-gauv cingx daaih gorngv, Nyei se witv se witv aqv nor. Ninh cingx daaih gan jienv dauh ninh nyei sieqv naaic mingh, m'buoqv hungh baeng nor haiz m'daaih ndaam jienv porng mingh aqv. Mingh taux m'dauh fin-fin naaic ninh nuqv gorngv, Yiem naaiv norm dorngx naaiv, gunv witv njiec naaiv se maaih wuom aqv nor. Wuov daaih hungh baeng daaih ndoqv jienv naaic, longc porng daaih longc nzengc qaqv yiem naaic witv aqv. Orv, witv duqv i ziex porng hnangv mbuo meih nziex gorngv gengh wuom gengh se baetv daaih borx borx nyei. Wuov cuotv gouv wuom gengh zoux zoux nyei gengh hlo gau aqv. Benx yietc diuh suang nyei loh, diuh gouv wuom naaic gengh se hlo haic aqv. M'nzunc siangx aeqv, cuotv gouv wuom daaih naaic daaih zinv liangc meih gaux nor deic-bung mienh nyanc hopv, gaux nor deic-bung mienh yiemx lingh ndau wuov nyei dorh mingh fuqv lai, fuqv cen camv la'haaix nyungc horngh aqv. Norm ziangh hoc naaic se o naaic wuov dauh wuov, ninh daaih noic mv duqv maah. Mv baac aeqv, ninh hnamv daaih, ei, m'daaih hnangv naaic laiv liv bun ninh nyei gorx nor, nyanc ninh gorx duqv hingh. Njang hnoi hoz daaih ninh gorx yietc duqv zoux hungh diex aqv. Mv duqv hnangv naaic oix zuqc mingh nzaeng hnangv nor. Ninh cingx daaih jiex mingh souv jienv naaic ninh nzaeng. Ninh gorngv se m'diuh wuom naaic m'daaih ninh nyei hnangv. Naaic mv zeiz ninh gorx nyei nor. Ninh gorx gorngv, Aav, wuov naaic gengh se ndouv jiex nyei. Yie witv cuotv daaih wuov meih fu gorngv hnangv naaic. Meih mv dungx hnangv naaic nzaeng nor. Ninh youz gorngv se naaic m'daaih mv nyei hnangv. Nziouv zaaih zungv mv nyei hnangv. Nziouv zaaih zungv yie duqv zoux hungh diex hnangv. Wuov dauh ong wuov zungv aav lamh daic aqv, fu haih ziangh duqv taux haaix zanc laeh nor. Ninh gorx cingx daaih gorngv, Viv, youz meih naaic fu zoux haaix naaiv dorn-jueiv hnangv nor. Ganh nyei diex meih zungv hiemx oix daic aqv. Ganh nyei diex meih zungv gorngv heuc wuov dauh ong hnangv hnangv naaic nor. O, ninh youz dauh naaic aqv. M'daaih ziangh ziangx meih nziex gorngv aac, ninh daaih cingv mienh daaih, heuc mienh daaih ndau wuov nyei cingv dauh hungh diex nyei wuonh mbaeqv dorh mingh bingx jienv dorh mingh zoux doqc zoux cunv, zorqv ndie-doqc la'haaix daaih bun ninh diex naaic, m'dauh hungh diex naaic hopv. Gauh m'dauh hungh diex naaic butv baengc daaih ziex hiaangx naaiv m'daaih mv haih zorc mv duqv longx ni. M'daaih bueix jienv ndau mbei mbei hnangv. Weic hnangv naaic m'dauh dorn da'naaiv ninh cingx daaih hiuv duqv ninh diex aav lamh daic aqv. M'dauh dorn da'naaiv naaic se gengh hnyouv mv benx yietc deix nyei. Ninh zorqv ninh diex nyei wuonh mbaeqv cingv mingh biopv jienv, gauh ninh diex benx baengc mingh. Ninh youc aengx daaih nor deix ndorm muonz bingx jienv longc ninh diex nyei auv-dorn. O, zoux daaih gengh se mv benx yietc deix mv baac ninh gorx zuqc yaac m'daaih mv hiuv. Ninh diex zuqc yaac m'daaih mv hiuv aqv. Yiem naaic gorngv gorngv dangh waac nor, nzaeng nzaeng dangh nor se wuov huaav biauv nyei hungh baeng daaih taux naaic daaih gorngv, O, mv duqv sic aqv, hungh diex aav lamh deix dangx qiex aqv nor. La'buo cingx daaih yietc bang baeng jienv jaax gan jienv doic nzuonx mingh mangc. M'dauh fin-fin naaic gan jienv m'dauh ong-gauv nzuonx taux ndau biauv-hlen. Mangc naaic biauv-hlen se yunh mouc huaatv jieqv nyei ormx jienv naaic biauv. Weic naaic se dauh dorn-da'naaiv naaic ninh cingv mienh bungx jiemx, bungx yunh mouc jiemx daaih naaic ormx jienv la'buo nyei biauv-hlen. M'dauh hungh diex cingx daaih mv haih zorc mv duqv longx ni. Yietc diuc aeqv, cingv dauh hungh diex nyei wuonh mbaeqv mingh biopv jienv. Yietc diuc aeqv, bungx jiemx, bungx yunh mouc jiemx daaih ormx jienv naaic biauv. Huv, m'dauh fin-fin mangc buatc hnangv naaic, ninh cingx daaih longc ninh nyei fin-jaa faatv, longc ninh nyei fin-jaa biamc yietc buonc. M'deix yunh mouc jiemx cingx daaih nzaan mingh. Mv baac aeqv, taux naaic gaengh hlen se hungh baeng yietc dangh jienv gaengh nyei ndongc haaix mv bun dauh ong-gauv bieqc. Ong-gauv gorngv, Wuov yie yietc dauh hungh dorn, mbuo zoux haaix nyungc mv bun yie bieqc? M'deix hungh baeng naaic, ninh mbuo gorngv, Meih zoux hungh dorn mv baac aeqv, yie mbuo mv muangx meih. Yie mbuo muangx da'naaiv haaix dauh hnangv. Da'naaiv haaix dauh mv bun meih bieqc, yie mbuo m'daaih mv bun meih bieqc aqv nor. O, dauh ong-gauv dauh naaic gengh se jiex jiex gau. Ninh baeng ninh nyei nzuqc ndaauv daaih dauh oix haav oix haav wuov deix aqv. Mv baac aeqv, dauh fin-fin naaic ninh cingx daaih gorngv, Gorx aac, meih mv dungx nzauh heix, mv dungx dongz. Bun yie zoux cingx daaih duqv, cingx daaih siepv jiex hnangv nor. M'dauh fin-fin cingx daaih longc ninh nyei fin-jaa faatv zoux, longc ninh nyei fin-jaa biamc naaic yietc buonc hnangv. O, deix hungh baeng naaic m'daaih oix njormh, zuqc dauh zuqc dauh mingh mungx meih nyei njormh njang wuov ndau nzengc mingh. M'dauh hungh dorn, m'dauh ong-gauv naaic, cingx daaih dorh jienv fin-fin bieqc wuov maengx gu'nyuoz biauv mingh mangc hungh diex. Ninh mbuo mingh taux maengx naaic daaih, taux hungh die nyei cou naaic, buatc hungh die daaih bueix jienv naaic meih meih hnangv. M'dauh fin-fin naaic ninh zuqc mangc duqv hiuv nyei loh. Ninh mangc daaih se da'yietv naaiv, mienh bungx yunh mouc jiex daaih ormx. Da'nyeic la'buo cingv dauh hungh diex nyei wuonh mbaeqv mingh biopv. Da'faam naaiv la'buo yaac aengx bungx norm zunh naaic cingv naaic jiem mienv daaih an jienv naaic norm gingx yiem jienv naaic m'dauh hungh diex nyei gu'nyuoz gen naaic. Haaix zanc mv baac aengx daaih nor deix muoqv jienv m'dauh hungh diex mv dingh mv hitv nyei. M'dauh fin-fin cingx daaih gorngv, Ov, norm gingx naaic se maaih jiem mienv yiem naaic. Mbuo ganh sic suiv nqoi norm gingx mingh nor. Naaic se dauh ong-gauh naaic cingx daaih bun ninh nyei hungh baeng zorqv nqoi norm gingx mingh. M'deix naaic ih kaaix dongh dauh dorn daaih naaic zoux ni. M'buoqv jiex naaic ih kaaix dauh dorn daaih naaic zoux. Ninh hnamv jienv zoux m'dauh hungh diex daic mingh aeqv, ninh nzaeng zoux hungh aqv nor. Norm ziangh hoc naaic se doix jienv m'dauh dorn daaih naaic jauv jienv ninh nyei dauh jiex zeih auv ninh nyei ndo wuov ninh nyei hungh diex nyei auv-dorn naaic, gan jienv yaac daaih taux naaic daaih. M'dauh fin-fin ninh gorngv nyungc, norm ziangh hoc naaiv se ninh zoux duqv m'buoqv jiem mienv mi'aqv. Naaiv hitv naaiv se oix zuqc aengx zorqv naaic dauh hungh diex nyei wuonh mbaeqv nzuonx daaih cingx daaih njoux duqv m'dauh hungh diex nor. M'dauh daaih naaic naaic ninh hnamv daaih aeqv, ninh dorh hungh diex nyei wuonh mbaeqv mingh bingx longx gau mi'aqv. Ndongc haaix mv maaih haaix dauh haih lorz duqv buatc lorqc nor. Mv baac aeqv, m'dauh fin-fin naaic ninh cingx daaih longc ninh nyei fin-jaa faatv zoux nauz, zoux lomh miu, zoux juv, zoux norqc haaix nyungc daaih taux naaic nzoih nzoih nyei. Ninh bun buoqv ga'naaiv naaic mingh lorz hungh diex nyei wuonh mbaeqv nzuonx nor. O, buoqv ga'naaiv se nzung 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 nyorng nyorng nyei mingh. Mingh dangh mv lauh camv hnangv, la'buo ndaam duqv yietc norm hapv dorh jienv nzuonx taux naaic daaih. Gengh se koi norm hapv daaih gengh se heuc hungh diex nyei wuonh mbaeqv cuotv. O, naaic gu'nyuoz la'buo fiev jienv nzaangc, ormx jienv naaic gu'nyuoz ndongc haaix nyei, zoux duqv ndongc haaix nyei jienh dangh. M'dauh fin-fin cingx daaih aengx longc ninh nyei fin-jaa faatv, longc ninh nyei fin-jaa biapc nor deix yietc buonc hnangv. Nor ga'naaiv hapv naaic gu'nyuoz la'haiz daaih nzang nzang nyei cuotv. Norm ziangh hoc se dongh dauh da'naaiv dauh naaic ninh hnamv daaih, O, mv duqv aqv. M'daaih hnangv naaic nor deix zuov nor, nyungc se hitv dangh mv dauh gu'nguaaz sieqv naaiv njoux duqv hungh diex nangh aqv. Mv duqv aqv, ninh oix zuqc ganh cuotv buoz ndaangc hnangv nor. Ninh cingx daaih bun ninh nyei mienh zouv ndie daaih bun hungh diex hopv, doqc hungh diex daic nor. Ninh heuc ninh nyei mienh zouv ndie siepv deix, zouv ndie daaih njoux hungh diex nor. Waac gorngv se njoux hungh diex, waac gorngv se zorc hungh diex nyei baengc nor, mv baac aeqv, m'daaih se ndie-doqc hnangv. O, zouv ndie daaih taux boh jienv bun hungh diex hopv aqv. M'dauh fin-fin naaic ninh mangc ninh yaac mangc duqv hiuv nyei. Ninh gorngv, Cin-maanc mv dungx bun hungh diex hopv m'deix ndie. M'daaih ga'naaiv ndie naaic se m'daaih ndie-doqc aqv. Hopv liuz nor m'daaih bi jieqv buoz-zaux m'daaih sung zaqc ziangv zuqc wuov daic hnangv. Mv haih nangh duqv aqv nor. M'dauh dorn daaih naaic gorngv, O, meih fungc hnangv naaic gorngv? Yie yietc dauh ninh nyei dorn hnangv. M'deix ndie naaic yie lorz bun mienh lorz gau gengh lorz kouv nzengc, cingx daaih lorz duqv daaih, zouv zuoqc daaih bun ninh hopv zorc ninh nyei baengc longx aqv. Meih fungc gorngv mv bun ninh hopv nor? M'dauh hungh diex nyei auv-dorn naaic cingx daaih, m'dauh auv-dorn dongh wuov ndau ciouv m'dauh dorn daaih naaic m'dauh naaic, ninh cingx daaih aengx tiux mingh caangv yienh ndie naaic daaih boh jienv hnamv mingh gunv hungh diex aqv nor. M'dauh dorn-hlo ong-gauh m'dauh naaic cingx daaih tiux mingh siepv nyei lorqc. Ninh yaac siangx caangv m'yienh ndie naaic daaih boh jienv. Ninh zorqv m'yienh ndie daaih ninh gorngv, Nyungc se naaiv ndie doqc hnangv nor mv nyungc aeqv, ndongc haaix mv bun hungh diex hopv. O, wuov deix m'daaih ndongc haaix nzaeng naaic la'buo nyei ndie longx, ganh sic bun hungh diex hopv hnangv nor. Dorn-hlo m'dauh ninh mv muangx ov, ninh cingx daaih jauv jienv m'dauh fin-fin i sieqv diex la'buo longx m'zing mangc mangc jaax hnangv. I dauh zuqc hiuv duqv lomh nzoih hiuv duqv heuc ni. Dauh ong-gauh naaic ziouc daaih boh jienv m'baengh ndie naaic, dongh ndaangc wuov haaix dauh zomh m'yienh ndie, haaix dauh boh m'yienh ndie daaih, ninh daaih boh jienv m'yienh ndie mingh yaac wuov dauh hopv. O, mingh taux yaac wuov dauh hopv, maeqv wuov dauh nyei nza'baengx gunx wuov, heuc wuov dauh hopv, wuov dauh ndongc haaix nyei ga'nziex mv hopv. Ninh yaac siangx gunx liuz wuov dauh aeqv, yietc dangh gong mv lauh camv hnangv, dauh nyei nza'baengx loh cuotv nziaamv daaih. Mv duqv aeqv, wuov dauh zuqc baeng nzuqc daaih orn jienv dauh fin-fin nyei jaang. Ninh zorqv jienv dauh fin-fin naaic gorngv nyei se heuc dauh ong-gauh hungh dorn mbuo naaic bun ninh biaux cuotv aqv. Da'faanh ninh biaux duqv cuotv ninh nyei maengc hnangv, ninh mv daix mv dauh fin-fin. Gorngv taux mv bun ninh cuotv nor, nyuoz ninh daix mv dauh fin-fin aqv, ninh mv liouh aqv nor. M'dauh ong-gauh cingx daaih gorngv naaic gaax nyungc, meih se haaix dauh heuc meih zomh deix ndie doqc daaih doqc hungh diex nor? Ninh gorngv daic nangh ninh zuqc yaac m'daaih mv gorngv, ninh se mv gorngv mbuox nor. M'dauh ong-gauh naaic ninh heuc m'dauh mienh naaic ganh bungx fin-fin cuotv daaih nor. Ndongc haaix ninh mv bungx ov. Ndorm buoqv domh jien naaiv gorngv nyungc se cin-maanc ndongc haaix mv gunv mv bun dauh mienh ziangh aqv, mv bun dauh mienh cuotv aqv. Naaic ninh daix hungh diex nyei mienh naaic ndongc haaix zuqc oix zuqc zorqv taux duqv daaih nor. La'buo ndongc haaix yaac mv dauh ong-gauh zorqv taux duqv daaih nor, mv dauh ong-gauh mv duqv ninh cingx daaih heuc ninh nyei hungh baeng dorh jorng-zinx daaih bun ninh. Ninh zorqv forng daaih nanv jienv baeng jorng-zinx daaih ziux jienv. Ninh gorngv nyungc se heuc wuov dauh bungx dauh sieqv cuotv, mv bungx nor ninh zungv daaih buonv, bungx ninh zungv daaih buonv hnangv nor. Wuov dauh gorngv nyungc meih ganh nyei sieqv meih zungv korv-lienh. Dauh ong-gauh naaic ninh baeqc ix gorngv, heuc ninh nyei sieqv mv dungx nzauh heix. Njang hnoi daic mingh nor, ninh daaih tengx ninh nyei sieqv zoux longx zouv nyei, goux longx nyei nor. Mv baac ninh baeng ninh nyei jorng-zinx daaih ziux jienv ninh daaih ciauv ciauv ninh zoux nza'baengx, zuov zuov nyanc nyanc deix zoux, bun ninh nyei sieqv hiuv duqv, heuc ninh nyei sieqv yietc ngormh njiec nor. O, ninh nyei sieqv daaih hiuv nyei, ninh nyei sieqv cingx daaih yietc ngormh njiec. M'dauh ong-gauh naaic ninh cingx daaih bungx jorng-zinx nzitv, forng daaih cunx jienv wuov maengx dauh maah. Cunx jienv wuov dauh nyei la'kuotv mv baac aeqv, wuov dauh mv daic lorqc. Aengx nangh nyei, aengx gorngv duqv waac nyei. La'buo ndongc haaix naaic gaax haaix dauh heuc ninh dorh ndie daaih naaic doqc hungh diex mv baac ninh mv gorngv. M'dauh fin-fin naaic ninh maaih norm ndie, mienh hopv liuz nor se mienh zuqc gorngv zien cuotv aqv. Ndau wuov nyei aengx gorngv nduov mienh mv baac aeqv, hopv liuz nor ndie naaic daaih zuqc gorngv zien hnangv. O, dauh sieqv fin-fin naaic ninh zorqv nor ndie daaih zotv bieqc wuov dauh nyei nza'baengx mingh. Wuov dauh hopv njiec mingh aeqv, naaic gaax haaix dauh zoux ninh, haaix dauh heuc ninh daaih zoux hoic hungh diex nor. Ninh gorngv naaic mienh heuc ninh zoux hnangv nor. Liuz la'buo aengx naaic taux da'nyeic kang naaic gaax haaix dauh nor. Ninh aav lamh deix gorngv aqv mbuo. Mv duqv dauh dorn daaih naaic, naaic cingx daaih yietc siangx baeng nzuqc ndaauv daaih mingh taux meih cunx bieqc wuov dauh nyei nzengc ga'sie mingh. Wuov dauh ziangh zuqc daic ziangh gorngv mv mbui waac nyei ni. Gorngv taux ninh mv cunx wuov dauh nyei ga'sie bun wuov dauh daic nziouv nor nyei, wuov dauh aav dangh se haih kuaai cuotv ninh aqv. La'buo ziangh baang naaic haaix dauh yaac m'daaih hiuv nyei lorqc. M'daaih hiuv duqv m'dauh dorn daaih naaic naaic se daaih mienh buang nza'baengx, mv baac mv maaih zingh ginx se ndongc haaix yaac m'daaih mv noic duqv ninh aqv. Naaic hitv naaic se zoux duqv kuaai duqv hungh diex nyei wuonh mbaeqv nzuonx daaih, zoux duqv jiem mienh nzaanx mi'aqv. Mv baac hungh diex yaac mv gaengh haih fingx. La'buo ceix daaih gorngv nyei heuc m'dauh fin-fin mangc gaax hnangv nor deix haih zoux se zoux duqv hungh diex fingx se zoux hungh diex fingx daaih aqv nor. Dauh fin-fin ninh gorngv, Ov, naaic hungh diex se ninh daaih muangh gau meih gau lauh haic aqv. Ih zanc naaiv mbuo zoux duqv mienh longx mi'aqv, mv baac aeqv, ninh nyei sin zaangc naaic ninh meih gauh lauh haic. Ninh nyei nziaamv-jauv mv tong, ninh liemh zeih ninh mv gaengh haih fingx. Ninh gorngv hnangv naaic nor. Gorngv baac ninh cingx daaih baeng duqv zung nzuqc dorn daaih, mingh taux mingh yietc baqv m'dauh hungh diex nyei la'kuotv ga'hlen naaic cuotv nziaamv camv nyei. Baqv liuz naaic deix wuom nziaamv, nziaamv-yaangh nziaamv-daic naaic cuotv nzengc mingh, ninh cingx daaih, ninh nyei sin zaangc nziaamv-jauv cingx daaih mingh duqv tong. Mv zuqc siangx naaiv ninh cingx daaih haih fingx haih longx daaih ni. Mv baac aeqv, m'dauh da'naaiv naaic ninh buatc m'dauh sieqv hnangv naaic zoux aeqv, ov, ninh daaih baeqc i dorh daaih waaiv dorh zuiz daaih bun dauh sieqv ndaam. Ninh gorngv se m'dauh sieqv naaic daix hungh diex aqv, mv liouh duqv aqv nor, ninh cingx daaih baeng nzuqc ndaauv dorh daaih yietc siangx haqv m'dauh sieqv. Ov, nor ziangh hoc se ninh gorx yaac buoz-zaux siepv nyei, liemh zeih tiux mingh dangh sung buoz zorqv ninh youz nyei nzuqc nanv jienv. Nanv jienv ninh youz nyei nzuqc huon se njoux duqv m'dauh sieqv cuotv daaih mv baac aeqv, nzuqc daaih ganh ninh gorx nyei buoz naaic, ndongc haaix nyei ndo cuotv nziaamv daaih louc louc wuov. Ninh youz m'dauh naaic daaih ndongc haaix nyei heuc hungh baeng ganh sic zorqv m'dauh sieqv. M'dauh sieqv daix hungh diex la'haaix gorngv, hungh baeng yaac oix daaih zorqv m'dauh sieqv aqv. Liemh zeih nor ziangh hoc m'dauh hungh diex cingx daaih fingx daaih ni. Liemh zeih m'dauh hungh diex fingx daaih nqa'haav zueiz jiez sin daaih, Viv, yie a'jang zoux haaix nyungc nor? Ninh dorn cingx daaih gorngv, Ov, gorx aac, meih butv gauh baengc lauh haic aqv. Meih gauh lauh haic aqv, mv haih longx, hnangv nor zorc zorc mv longx, hnangv nor zoux zoux mv longx. Ih zanc m'dauh sieqv naaiv, m'dauh gu'nguaaz sieqv naaiv njoux a'gorx nangh daaih hnangv nor. Ninh gorx gorngv, Ov, gengh se longx haic, laengz zingh haic aqv. Ih hitv naaiv yie gengh se muangx haiz sin zaangc fong nzengc mi'aqv, yie haiz henh nzengc mi'aqv. Muangx haiz haaix jangx yietc dauh ngongh gouv, yie zuqc waan duqv njangx nyei nor. Ninh dorn mbuo gorngv nyungc, dauh dorn da'naaiv se daaih gorngv nyungc, Gorx aac, wuov naaic nzuqc dorn baqv jienv meih nyei loqc-kuotv naaic hnangv nor daaih zoux mv mun nor. Ninh gorx cingx nanv jienv m'zung nzuqc baeng guangc mingh. Naaiv mv benx haaix nyungc lorqc. M'zung nzuqc baqv njiec mingh naaic ndo wuov nziaamv-daic cuotv, yie cingx daaih henh daaih. Longx haic aqv. M'dauh sieqv njoux duqv yie cuotv daaih gengh se longx haic aqv nor. Ov, yiem naaic daaih aqv, laaix mbuo cingx daaih gorngv nzengc mbuox m'dauh hungh diex, m'dauh ong-gauh naaic se zoux duqv wuom cuotv daaih bun mienh maanh baeqc fingx nyanc, yaac aengx dorh duqv m'dauh sieqv-fun daaih gan ninh zorc duqv ninh nyei baengc longx. Ninh gorngv nyei se longx haic aqv. Yiem naaiv se bun dauh ong-gauh naaic yaac aengx zoux jienv hungh dorn mv baac aeqv, aengx zoux jienv domh jien hlo nyei. Nor deic-bung naaic se dauh hungh dorn naaic zoux gauh faix deix dien hungh diex hnangv. Maaih wuov buoqv nor se daaih mv maaih haaix dauh ndongc dauh hungh dorn nyei domh jien hlo aqv. M'dauh sieqv naaic ninh hnamv hnamv i, hungh diex yaac bun ninh nyei dauh aa gorx zoux jien, haaix nyungc zungv bun nyei, yaac mv haiz bun ninh nyei ni nor. Naaic m'dauh hungh diex naaic ninh liemh zeih fingv daaih ninh yaac muangx hnamv, muangx duqv cuotv nyei, muangx duqv hiuv nyei. Dauh gu'nguaaz sieqv hnamv oix haaix nyungc ninh yaac hiuv nyei. Naaic gorngv, Ov, longx haic, mv benx haaix nyungc. Ninh se daaih bun dauh gu'nguaaz sieqv naaic 500 lungz jiem. Dauh gu'nguaaz sieqv se zorqv daaih mangc gengh camv cung nyei loh. Hnangv nor haih longc duqv nzengc nor. Mv baac ninh yaac ndongc haaix nyei oix, zorqv daaih ndau saauv saauv mangc mangc ndau longc haaix nziaauc. M'dauh dorn-da'naai naaic, zoux gau zoux mv duqv hungh diex daic, waaiv gau ninh gorx yaac waaiv mv zuqc. Mv duqv aeqv, ninh yaac aengx mbetc da'nyeic kang se eix daaih, wuov mingh bun mienh maanh, cingv mienh maanh zoux, la'buo ganh zoux lunc mborqv jaax, nzaeng jaax nzaeng nyanc nzaeng hopv. Mv duqv aeqv, m'dauh dorn-hlo cingx daaih dorh jienv dauh fin-fin mingh mangc. Ninh gorngv la'buo zoux mv gaux nyanc zoux mv gaux hopv, la'buo cingx daaih oix zuqc nzaeng nyanc nzaeng hopv mborqv jaax nor. Dauh fin-fin gorngv, Mv benx haaix nyungc, mv nzauh heix. Mbuo mv maaih nyanc mv maaih hopv nor se oix zuqc zuangx gaengh zuangx cingx daaih maaih hueiv nyanc maaih ga'maeqc nyanc hnangv. Hnangv naaic yie dorh mbuo zuangx, yie njaaux mbuo mingh zuangx nor. M'buoqv mienh maanh baeqc fingx naaic, la'buo gorngv, Hnangv haaix nor deix haih zuangx duqv hingh daaih nyanc laeh? Ih hnyangx zuangx naaiv, nqa'hnyangx aengx taux mv norm ziangh hoc cingx daaih duqv siou wuov. Yie mbuo zungv ngorc daic aqv loh, hnangv nor deix haih zuov duqv nor. Nzuonx sieqv ninh gorngv, O, mbuo zuangx nor se gengh hnangv naaic mv baac aeqv, yie zuangx nor aeqv, mbuo i buo hnoi m'daaih duqv siou aqv. Yie maaih nyungc nyim naaiv zuangx njiec se ninh daaih jiex siepv haic nyei nor. Gorngv baac m'dauh fin-fin naaic ninh cingx daaih longc ninh nyei fin-jaa faatv zoux, zoux cuotv ngiu porng camv nyei, nzuqc ngau haaix camv nyei an jienv ndau. Heuc m'buoqv mienh maanh baeqc fingx naaic dorh deix mingh mbietv ndeic, dorh deix mingh porng ndeic. Ninh yaac aengx zoux ninh nyei fin-jaa faatv zoux cuotv naaic ndo wuov mbiauh nyim, ga'maeqc nyim, dorh daaih bun mienh maanh baeqc fingx zuangx jienv. O, gengh se jiex ndongc haaix nyei siepv, i buo hnoi hnangv duqv daaih siou aqv ni. Nor deic-bung mienh se yaac m'daaih maaih lai-hnaangx gaux nyanc gaux hopv. Mienh maanh baeqc fingx yiem jienv yaac m'daaih duqv njien-youh baengh orn. O, longx haic aqv. Yiem naaic yaac mv maaih nzaeng jaax, mv maaih ciouv nauc maah. M'dauh fin-fin naaic, ninh zoux duqv camv nyungc gong-daqv longx haic nyei. Ninh nyei buoz-zou naaic se njang camv haic aqv loh. Aengx maaih zoqc nyei hnangv, aengx maaih i ziex norm hnangv, njang nzengc aqv. Zuov ninh deix zou naaic, buoz-zou naaic, saauc njang nzengc nor, wuov nzunc siangx ninh nyei gong-daqv buangh aqv. Ninh nyei doz buangh aqv, wuov nzunc siangx nor deic-bung duqv baengh dingc, duqv njien-youh baengh orn, ninh zuqc yaac duqv faaux gu'nguaaic lungh zaangc ninh nyei fin-jaa dorngx wuov aqv nor. Norm ziangh hoc naaic se njoux duqv mienh maanh maaih nyanc maaih hopv liuz aeqv, ninh gorngv mbuox ninh nyei gorx, Gorx aac, naaiv yie buatc aa gorx aav lamh deix buangh zuqc meih nyei cai-doix aqv loh, meih aav lamh duqv longc auv aqv nor. Ninh gorx gorngv, Yie mv longc auv lorqc. Yie laengz jienv, yie ganh laengz jienv waac. Mv nyei deic-bung mv gaengh baengh dingc nor, yie mv longc auv nor. Ninh sieqv gorngv, Gorx aac, naaic se daaih taux ziangh hoc aqv. Deic-bung zuqc aav lamh deix baengh dingc aeqv, meih nyei auv-buatc zungv daaih youc taux aqv loh. Aav lamh taux aqv, njang hnoi meih duqv buangh aqv loh nor. Ninh diex gorngv wiv wuov, ninh sieqv gorngv hnangv naaic nziex gengh zien mv bei nor. Naaic taux njang hnoi naaic se ndau nor deic-bung naaic la'buo dorh la'bieiv daaih naaic maaic. M'deix la'bieiv naaic se gorngv dorh daaih naaic maaic mv baac mv daan gorngv la'bieiv lorqc. Naaic mbuo mangc ga'nyiec nor se mangc jienv la'bieiv mangc mv hiuv. Mv baac gu'nyuoz nor, longc njoux gaatv zoux i maengx daaih nor nyungc se yaac m'daaih buv. O, buv se njang njiemv njiemv ndongc haaix nyei nzueic maah. Mv baac se naaic la'buo guv yienh maaiz haaix mbaac, mv zeiz gorngv gaatv daaih maaic. Ninh mbuo nyei deic-bung leiz naaic se zorqv la'bieiv daaih ndui jienv ndau, haaix dauh bun duqv jaax hlang daaih yietv wuov dauh aeqv, se maaiz duqv norm la'bieiv aqv. Camv norm nyei lorqc. La'buo hnoi naaic la'buo zuqc taux naaic mingh maaiz la'bieiv. Ong-gauv yaac yiem, da'naaiv yaac yiem. M'dauh fin-fin naaic gaax ninh nyei gorx wuov, la'bieiv naaic mbuo ginv hnangv haaix nor ninh cingx daaih ziqc zinh nor. Ninh gorngv aav, naaic la'bieiv naaic se mbuo mangc ga'nyiec mv hiuv lorqc, mv baac aeqv, da'faanh gaatv gu'nyuoz daaih ndiemh maeng lorngx lorngx wuov jiex njang wuov nyuoz aeqv, hnangv buv nor nyuoz se daaih ziqc zinh dongh naaic loqv nor. Mv baac mv maaih haaix dauh mangc duqv hiuv lorqc, se guv yienh maaiz daaih gaatv daaih duqv longx nor se longx hnangv. Gaatv daaih mv maaih hnangv naaic longx nor zungv daaih zuqc ngaih zuqc ndortv zinh nyaanh hnangv nor. La'buo kiv touh aeqv, maaic norm la'bieiv a'mangc nyei hnangv. Baav lienh se 10 lungz nyaanh hnangv nor. Ninh sieqv cingx daaih mangc mangc, o, naaic gu'nyuoz njang nyei, maaih jienv buv nyei maah. Ninh heuc ninh gorx maaiz norm aqv nor. Yaac mv maaih haaix dauh camv faaux nyaanh aqv. Ninh gorx gorngv ninh maaiz nor daaih bun 10 lungz nor daaih ziangh zuqc maaiz duqv norm la'bieiv daaih. Wuov buoqv mienh naaic daaih yiem naaic ga'hlen haaix dauh zungv mangc. Ninh mbuo gorngv, o, dauh ong-gauv gengh borqv cung nyei aqv. Norm la'bieiv ndongc naaic nyei a'mangc aac, ninh mbuo zungv mingh maaiz nor. Mv baac ninh maaiz daaih se heuc mienh gaatv norm la'bieiv gu'nyuoz daaih. O, gengh njang gau nzueic gau, hnangv buv norm daaih lorngx lorngx nyei nzueic, ndongc haaix nyei nzueic. Yietc baang mienh zungv korv-fiqv nzengc ni. Ninh gaatv cuotv daaih naaic maaic nor aeqv, maaic duqv ziex baeqv lungz nyaanh nor maah. Mv baac aeqv, ndaangc wuov se mv maaih haaix dauh hiuv. Liuz ninh mbuo aengx zorqv taux da'nyeic norm. Da'nyeic norm naaic mangc ga'nyiec se njang njang, muonv muonv wuov ziangh duqv ndongc haaix nyei yuonh ndongc haaix nyei nzueic. M'dauh fin-fin naaic ninh yaac aengx longc ninh nyei fin-jaa faatv zoux mangc. Mangc naaic gu'nyuoz naaic se yaac mv maaih haaix nyungc lorqc. Yaac mv maaih buv mv maaih haaix nyungc nyei da'hnangv yietc norm la'bieiv ndau wuov, ndau buoqv la'bieiv nor hnangv. Ninh cingx daaih gorngv mbuox ninh nyei gorx, norm naaic mv maaih buv nor. Mv baac aeqv, mbuo nduov wuov dauh da'naaiv wuov aqv. Dauh da'naaiv naaic hiuv mv benx mbuo nduov ninh maaiz norm la'bieiv jaaix nyei nor. La'buo daaih gorngv nduov la'buo maaiz 30 lungz nyaanh. O, da'naaiv dauh aqv laaic se la'buo hiuv duqv naaiv la'bieiv naaic jaaix haic, maaih buv longx haic nor, nduov dauh da'naaiv caangv maaiz maah. Da'naaiv naaic gorngv nyungc ninh bun 50 lungz. Dauh ong-gauv mbuo i dorn i sieqv diex la'buo aengx nduov, la'buo maaiz 70 lungz nor. Dauh da'naaiv naaic gorngv nyungc ninh maaiz 100 lungz. Dauh ong-gauv naaic gorngv nyungc la'buo maaiz 150 lungz nor. Dauh da'naaiv naaic gorngv nyungc la'buo maaiz 300 lungz nyaanh nor. O, dauh fin-fin gorngv nyungc se, hnangv naaic se longx aqv, mbuo oix longc nor, yie mbuo bun aqv. Bun mbuo naaic se yie mbuo zungv korv-lienh mbuo nyei. Yie mbuo mv jauh mbuo nzaeng aqv lorqc. Lanv li aqv, mbuo oix longc longc aqv nor. O, nduov la'buo maaiz daaih, dorh mingh njoux njoux cuotv daaih se, norm la'bieiv naaic se mv maaih haaix nyungc naaic, daaih norm la'bieiv hnangv yaac mv maaih buv nyei. Corc cor ziangh zuqc wuov dorh mingh maaic nor, zungv maaic mv duqv i buo lungz nyaanh nor. Yuv gauh dauh da'naaiv mbuo jauv jienv dauh ninh nyei hungh diex nyei auv-faix naaic, gengh se qiex jiez gau, nziaamv oix baeqv cuotv naaiv mv baac yaac m'daaih noic mv duqv. Ninh mbuo ga'sie nqemh naaic m'dauh ninh nyei ong-gauh m'dauh nduov. Aav, ong-gauh ninh gorngv nduov maah, mv baac mbuo ganh oix caangh maaiz ni, mbuo ganh oix heuc hlo ni nor. Ninh mbuo m'daaih qiex jiez noic mv duqv daaih maaiz nyaanh ndongc haaix nyei camv, korv-fiqv liuz mbuo nyei nyaanh haic. Noic mv duqv mv baac ziangh zuqc wuov kungx buoz i zaux nzuonx maah. Maaih m'dauh ong-gauh mbuo i sieqv diex naaic, ninh mbuo maaiz duqv buv ndongc haaix nyei nzueic, ninh mbuo dorh mingh bun mienh tengx ninh mbuo, gan ninh mbuo ndo wuov nzioux njangv junh nyei, dorh nzuonx daaih bun hungh diex ni. Hungh diex duqv buatc naaic buv nor deix nzueic, ninh mbuo m'daaih haiz horpc ninh nyei heuc haic aqv loh. Ninh daaih gorngv se ninh nyei dorn-hlo naaic heuc ndaauv heuc longx haic nyei, haih hnamv haic nyei. Ninh daaih haiz a'heiv haic, longx heuc haic nyei aqv. Ong-gauh jauv jienv fin-fin nzuonx taux biauv daaih. Nor ziangh hoc naaic se haiz gorngv ndau nyieqc guoqv maaih dauh hungh sieqv gan jienv hungh baeng daaih la'buo nyei deic-bung nziaauc. Daaih taux naaic daaih se la'buo tov buangh dauh hungh gauh gorngv waac nor. Dauh fin-fin cingx daaih hiuv duqv gorngv mbuox ninh nyei gorx, Gorx aac, meih nyei yiem yunh buatc taux loh. Naaic ninh mbuo daaih heuc meih mingh gorngv waac. Hitv ziangh deix meih se oix zuqc hiuv duqv zorqv ziangh hoc, oix zuqc hiuv duqv meih nyei yiem yunh buatc dongh naaic mbuo mv dungx bun piatv mbuo oc nor. Gorngv baac se dauh ong-gauh naaic ninh yaac m'daaih mingh buangh nyieqc guoqv nyei hungh sieqv i dauh kiv touh buangh doic lomh nzoih mangc jaax. M'zing buangh doic hnangv daaih meih oix yie, yie oix meih, meih hnamv yie, yie hnamv meih, laanh oix laanh aqv. O, i dauh gorngv duqv yietc an waac. Laengz jeiv meih tengx yie, yie tengx meih. Laengz jeiv hoz daaih se lomh nzoih longc jaax hnangv haaix nor nor. Gorngv duqv waac ndongc haaix nyei maaih hnyouv, gorngv duqv waac ndongc haaix nyei nzaaih, ndongc haaix nyei nyouh dangh. Gorngv baac waac aeqv, m'dauh ong-gauh naaic se ninh yaac m'daaih gan jienv ninh nyei fin-fin nzuonx ninh mbuo nyei dorngx aqv. Maaih m'dauh nyieqc guoqv nyei hungh sieqv jauv jienv ninh nyei sin-hlen mienh. O, yietc cuotv mbiaangx ndau gaengh ko lau hnangv, ndau kamx buoqv hnangv. Maaih baang tuv feih aac, baeng buang jienv hmien, buang jienv ndie-jieqv, buang jienv hmien daaih, leih lungz luiz nyei baeng jienv douh daaih naaic, nanv jienv nzuqc ndaauv daaih naaic haqv m'dauh hungh sieqv. Naaic hitv naaic se dauh dorn da'naaiv cingx daaih dorh jienv hungh baeng taux naaic daaih mborqv m'deix tuv feih suei mingh. Ninh mbuo naaic gaax m'deix tuv feih naaic haaix dauh heuc ninh mbuo daaih naaic daix m'dauh hungh sieqv nor. M'deix tuv feih naaic ninh mbuo gorngv se, O, naaic wuov dauh ong-gauh wuov bun cingv ninh mbuo daaih daix m'dauh hungh sieqv hnangv nor. Deix hnangv naaic gorngv waaic m'dauh ndo wuov nyei ong-gauh. Nduov m'dauh hungh sieqv naaic gengh sienx gau loh. Ninh mbuo aengx zorqv m'dauh ong-gauh nyei biamc nanv jienv daaih naaic, bun m'dauh hungh sieqv mangc nduov m'dauh hungh sieqv ndongc haaix nyei sienx. Mv zuqc siangx naaiv m'dauh hungh sieqv cingx daaih nanv jienv nor biamc naaic betv zoux i maengx mingh. Ninh gorngv mv zuqc siangx naaiv ninh jauv m'dauh ong-gauh se yiem naaic daaih se mv maaih gorngv longx aqv. Yiem naaiv daaih se m'daaih haaix nyungc zungv m'daaih ciouv haaix zanc zungv buangh doic nor se nzaeng jaax mborqv jaax hnangv, mv maaih gorngv se haih gorngv longx nyei faaux aqv nor. Maaih m'dauh ong-gauh naaic ninh daaih yiem biauv, ninh mv hiuv yietc deix nyei oc. Ndaangc wuov deix wuov dauh cuv feih wuov se M'dauh da'naaiv naaic ninh mbuo cingv mienh, cingv deix duqv feiv naaic mingh daix m'dauh hungh sieqv, maaic zuiz bun ong-gauv nyiex hnangv ni. Zingv zingx mv zeiz ong-gauv zoux lorqc, mv zeiz ong-gauv cingv mingh lorqc. Dongh dauh da'naaiv naaic cingv mingh hnangv. Ong-gauv daaih yiem mv jiex biauv mv hiuv yietc deix haaix nyungc nyei. Zoux gau m'dauh hungh sieqv naaic ninh cingx daaih nyieqc guoqv nyei hungh sieqv naaic ninh dorh jienv hungh baeng mingh camv nyei. Mingh taux m'jiex weih jienv jiex guinh gormx nzengc jiex m'dauh ong-gauv nyei dorngx. Ninh gorngv se ninh mbuoqc mv duqv ong-gauv nqemh ong-gauv daix ninh. Ong-gauv gorngv wuov yie gengh mv hiuv yietc deix nyei. Meih gorngv hnangv naaic naaic yie fungc mv zoux hnangv naaic maah nor. Dauh hungh sieqv ndongc haaix nyei mv sienx. Meih duqv zoux nyei meih mv duqv laengz hnangv nor nor gorngv. Gorngv gau aeqv, m'dauh fin-fin cingx daaih gorngv ninh hiuv duqv nyei loh. Naaic se mv zeiz gorngv ninh nyei gorx zoux. Naaic dongh wuov dauh da'naaiv wuov zoux hnangv. O, heuc m'dauh hungh sieqv cin-maanc mv dungx muangx nor. M'dauh hungh sieqv ninh gorngv wuov, meih gorngv mv zeiz meih zoux, meih nyei biapc ninh mbuo zorqv dorh jienv mingh bun yie mangc nor. Dauh ong-gauv gorngv nyei biapc yiem naaiv hnangv maah. Nyei biapc haaix dauh zorqv mingh haaix ndau naaiv yie zorqv bun meih mangc nor. Dauh ong-gauv naaic cingx daaih zorqv ninh nyei biapc daaih bun hungh sieqv mangc. Hungh sieqv cingx daaih hiuv duqv, o, gengh zeiz nyei, naaic dongh dauh da'naaiv nyei hnyouv mv benx, zoux waaiv ninh hnangv nor. Mv duqv ninh gorngv nyungc se heuc ninh nyei sin-hlen mienh dauh naaic ganh tengx ninh zorqv m'dauh da'naaiv daaih nor. O, mv hiuv duqv aeqv, ninh nyei sin-hlen mienh naaic yaac m'daaih tengx m'dauh da'naaiv nyei lorqc. M'daaih jauv m'dauh da'naaiv naaic yietc diuc hnyouv hnangv, zuqc m'dauh da'naaiv maaiz nyei ni, maaiz hnyouv nyei ni. Da'gan ninh nyei noic mv duqv aqv. Mv hitv naaiv hungh diex cingx daaih gorngv, heuc m'buoqv hungh baeng njongh zorqv m'dauh da'naaiv mbuo i dauh daaih ndoh jienv, mv dungx liouh nor. M'buoqv hungh baeng naaic yietc kaaix m'daaih muangx dauh da'naaiv nzengc aqv. Zuqc m'dauh da'naaiv maaiz hnyouv nzengc aqv. Mv maaih yietc dauh muangx hungh diex, mv maaih yietc dauh muangx ong-gauv, zuqc yaac mv maaih yietc dauh muangx nyieqc guoqv nyei hungh sieqv aqv. O, gauh zuqc hungh diex gengh se liemh zeih qiex jiez, liemh zeih nzauh daaih, ziangh zuqc wuov nziaamv baetv gan nza'baengx cuotv, daic njiec wuov ndau nyei, bueix jienv ndau dangx qiex nyei maah. Maaih dauh nyieqc guoqv nyei hungh sieqv dauh nyei sin-hlen mienh naaic ninh daaih baeng nzuqc ndaauv daaih yietc siangx nzopv bieqc wuov dauh ong-gauv nyei ga'sie mingh. Dauh ong-gauv yaac m'daaih ziangh zuqc liemh zeih dangx qiex daic nyei loh. Norm ziangh hoc aeqv se m'dauh fin-fin naaic ninh hnamv nzengc mv haih maaih fungc hnangv nor zoux aqv. Ninh cingx daaih longc ninh nyei fin-jaa faatv, longc ninh nyei biamc, zoux cuotv hungh baeng ndongc haaix nyei camv daaih, tengx ninh mbuo zorqv m'buoqv hungh baeng mv muangx naaic, mborqv ih kaaix zorqv mborqv suei nzengc mingh, zorqv m'dauh da'naaiv mborqv suei nzengc mingh, zorqv mingh ndoh wuonx nzengc, wuonx loh nzengc mingh. Liouh wuov buoqv hungh baeng dongh muangx la'mbuo wuov buoqv hnangv. Ninh cingx daaih hnamv nzengc aqv, viv hnangv haaix nor deix zoux, ninh korv-lienh ninh nyei gorx haic. Mv baac ninh nyei gorx yaac daic nyei lorqc. Ninh korv-lienh hungh diex haic, ninh hitv hungh diex yaac daic nyei, hnangv nor zoux. Ninh nyei buoz dangh jienv naaic, m'deix zou naaic se yaac zuqc yaac njang mv gaengh nzengc, maaih nduqc nduqc norm. Ninh hnamv daaih viv nor deic-bung naaiv, nzie gengh se haih waaic baac yiem naaiv mingh, nor deic-bung gengh se gengh zutc buonv naaiv baac, ninh mv haih njoux mv hingh aqv, mv bei nor. Hnamv jienv se haiz korv-lienh haic. Sueih jienv norm ziangh hoc naaiv, gorngv taux ninh aengx longc ninh nyei fin-jaa faatv njoux duqv ninh nyei dauh hungh diex jauv ninh nyei gorx nangh daaih nor, hnangv naaic nor mv nyungc aeqv, ninh nyei maengc yaac m'daaih ziangh zuqc daic aqv. Ninh zuqc yaac mv haih ziangh mv jiex, ninh dorh maengc mingh yietc daaih hnangv. weic wuov deix daic nyei ni. Mv baac sueih jienv aqv, lanv liv hnangv ninh zungv korv-fiqv maengc aqv. Da'faanh njoux duqv wuov deix nangh hnangv nor, ninh cingx daaih zorqv wuov deix i dauh nyei buoz nanv jienv, longc ninh nyei fin-jaa faatv nor deix zoux aqv. O, zoux gau, njoux gau duqv wuov deix i dauh nangh daaih mbouv. Njoux duqv ninh nyei gorx jauv dauh hungh diex nangh daaih mbouv. Norm ziangh hoc naaic se dauh fin-fin ganh nyei nza'baengx yaac cuotv nziaamv, ziangh zuqc wuov mau njangx wuov ndau nyei maah. Doix jienv norm ziangh hoc aeqv, gu'nguaaic lungh zaangc cingx daaih njiec dauh fin-jaa ong daaih. Dauh fin-jaa ong cingx daaih longc ninh nyei fin-jaa faatv zoux mv dauh fin-jaa, fin-fin naaiv fingx daaih. Dauh fin-fin cingx daaih hiuv duqv, o, naaic se ninh nyei maengc aeqv, mv dauh oix zuqc njoux duqv naaic, mv dauh hungh diex jauv mv dauh ong-gauh ninh nyei gorx naaic nangh daaih. Ninh cingx daaih buangh ninh nyei gong-daqv ni. Mv nzunc siangx naaiv ninh nyei buoz dangh jienv deix zou naaic ih kaaix baauh lienh njang nzoih nzengc nyei, ih kaaix njapc lorngx njapc lorngx wuov ndongc haaix nyei njang ndongc haaix nyei nzueic. M'hitv naaic se gu'nguaaic lungh dauh fin-jaa ong cingx daaih gorngv, O, meih sieqv aac, meih taux naaiv se njiec naaiv daaih duqv sieqv hnoi sieqv muonz. Meih njoux duqv norm deic-bung nyei mienh maanh baeqc fingx. Meih njoux duqv norm deic-bung nyei hungh diex cuotv daaih. Ih zanc norm ziangh hoc se norm deic-bung naaiv maaih njien-youh baengh orn aqv. Meih nyei gong-daqv yaac buangh aqv oc. Meih duqv nzuonx aqv, meih duqv nzuonx fin-jaa dorngx duqv faaux gu'nguaaic lungh aqv nor. M'dauh fin-fin cingx daaih gan jienv dauh fin-jaa ong naaic, i dauh gih jienv mouc souv jienv mouc yienv yienx nyei, ndaix jienv faaux gu'nguaaic lungh mi'aqv. Ninh yietc binc mingh yietc binc guinh nzuonx daaih, ndau wuov nyei sung buoz ninh nyei gorx jauv naaic hungh diex mbuo. Ninh mingh ninh daaih heuc jienv ninh nyei gorx jauv jienv dauh nyieqc guoqv nyei hungh sieqv naaic zoux maa. Ninh daaih heuc gorx maa mbuo yiem naaiv se maanc yiem longx njien-youh baengh orn oc nor. Ninh mingh aqv, ninh heuc wuov deix mv dungx nzauh heix nor, ninh ziangh zuqc daaih yietc yienc yietc yienc nyei gan jienv doic ndaix jienv faaux gu'nguaaic lungh mi'aqv. Deix gouv naaic gorngv nzengc mbuoqc naaiv oc. Mbuo mienh muoz zatv deix mbu'ndoqv nor bun yie mbuo. Laengz zingh camv oc. Mbuo dauh dauh yiem longx baengh orn nyei oc.